niphai krepho arni pen mo 19 mate kre-sirkep an setame laso ano asai kedopo. Lasi pini laso ano asai adam abang ke neliphan ke phokep si nangke-en, lapu ik abang jo, ik aphan ta paklang. Lapen ke penap pen lote anam ta batpo. Batpo. Lasi lo sai chethapji pu tangte nangtum tame KYF nangdunnon, anke chethap nangpo. Kardom viewers. Pini ke 15 lo, lasi pini ke neli ta khora chethapji mate lo sai chethapji jo. Lasi neli along ladak lo sai dolo. Athak si neli ta ardon tanpo. Penap alom ke arleng dopikji chethap longledet tahai. Lasi chethappo dei ho. Injar tu ke un-e ta. Kalang. Kalang. Lahai lo bo. Ta, bang. Ta. Kechengsi lo, lo sai kechethap long ke. Lapen ke lo sai kechethap experience abang ke avepin lang, seta chethap kechethap reng mepik. Isi abang ke idea longlo, lapu nathu ardik lo lipung de, lapu nathu si ako pardik pon thu nangpo, la ekeng kedong ba. Kachethap ta thekthe-o lang, setame chethap ta reng mepik. Lasi isi abang ke lalo jo. Ilitum ladak KYF alongle madule abang setame pini niphai krepho arni pen mo 19 mate kre-sirkep an setame laso ano asai kedopo. Lasi pini laso ano asai adam abang ke neliphan ke phokep si nangke-en, lapu ik abang jo, ik aphan ta paklang. Lapen ke penap pen lote anam ta batpo. Batpo. Lasi lo sai chethapji pu tangte nangtum tame KYF nangdunnon, anke chethap longpo. Pini ke niphai krepho arni. La apotsi nangpaklang ta nangpaklang-o-elo setame lo sai kechethap si pini abang ke nangpaklang chotpo. Setame penap pen lote nangtum ako video kangthim ta longponpo. Setame nanglitum kadokave setame lo sai chethap anchot kali. Mela kaprek kaprek kedo. Lasi nangtum jongsi juiji ning hang pu tangte kachingrum helo ale. Lasi ale chepadodun nang. Bang ho nanglitum setame. Choklo chelang ta suri ta. Chethap, chethap me-o le ko. Chethap me-o di. Photo de. Oh. Well, viewers, non abang ke kesunpo pulo. Setame sun ingtungtepinlo alam abang ke chethap mepik lapen reng mepik hangja. Lalo jo. Bike ason kechethap, gari ason kechethap abang ke sun ingtungtepik. Tame first time lang experience avepin lang tame chethap ong reng me-ong masi sun ingtungtedet. Nanglitum setame chethapji pu tangte dak abang. La kedo ke konatlo lipung te lake Nungthengpi alongsi doji. Lasi Nungthengpi along vanglo lipung te nanglitum kadokave setame chethap longnappo. Lasi vang-on, pini a-video abang ke lapu-an si ingtonpon ikoklo, kadokave aphan setame dome thakme kurvangthu. Kardom. Laso lo sai abang ke konatlo kechethap longverji pute. Kaprek kaprek adim do-i ma, ma dak anverji? Kaprek kaprek adim avelo, dak Lothengpi adung si dolo jo. Dak anverlo di? Oh, dak anverlo. Lake pini niphai krepho pen kre-sirkep an ta dak si doverpo. Oh, dak si doverpo. Dak si doverpo. Anam abang ke ko-anlo? Osomar atum ke phokep, anke akethe atum ke pharo isi. Pharo isi. Oh. Oh, penap ta la-anlo ma? Oh, ma non batpon chetji ma? Non monit ateng pute bat tahai, bat bet tahai la, puthekthedetlo. Puthekthedetlo di? Oh. Oh. Non hadak poster tarji le ma pune em dai om. Tarji di? Oh. Oh, hadak along poster tarji. Lake anam kachethap anam ko-an ma pute. Alo sai amen abang ke koson i? Amen. Bachu pu. Bachu. Bachu, bachu, bachu. Therak ri, therak ri. Therak ri. Oh, theraklo jo. Alo sai ta lang mepik jo, chethap ta chethap mepik. Jo.